Apni sob ke good morning. Aji bujur la khobor koi dibo. Poila ase, Chakali The Rising People's Party, RPP khan ba dole PDF, People's Democratic Alliance Government, Nagaland government logote accuse kuri ase, khang de ase. Mohan Nagaland de dusra infrastructure khan, road khan, gari rasta, kishim kishim khan bishi halat bia hoina ase. Hoile bi etu khan ke chari kena Cheyuttu Airport aro Naga ki city laga opor te hi bishi importance di ase koa ase. Tamra koa ase, Nagaland te alag alag jaga te gari rasta alag development tu hoile ekdam halat bia de ase. Hoile bi PDA laga government tu hoile khali duita etu Cheyuttu Airport, Kohima te kuntu airport khuli bole koa ase, aro Naga ki city, global city, etu ke hi obsess ase koa ase. Etu piche te hi ase na koa ase. Aro koa ase, monsoon pra, barish laga season pra, PDA laga government logote aru bi ekbar expose kuri dishe na koa ase. Dimapur laga rasta khan bi bishi halat bia hoi kena ase na koa ase, aro dengue epidemic hobole nishina de ase ena koa ase. Etu drainage system nala khan thik thak nathake nimite pani jama hoi kena ase. Etu pra aro bishi dengue bemar lagibole nishina ase ena koi ase. RPP khan pra tu hoile koi ase, poila tu urban areas laga road maintenance laga tu state PWD laga hat te thakishe koa ase. Hoile bi etia PDA laga government pra job job UDD, Urban Development Department te nahole logote transfer kuri dishe koa ase. Olop sa lagi de na ase. Aro koa ase aji UDD tu hoile khali Naga ki city opor te hi concern ase. Etu la opor te mon chinta ase aro etu la hi piche ase. Tamra koa ase kile koishe koile etu la project paishe koile etu la project te hundreds of crores poisa tu hoile pabole ase etu nimite ena koa ase. Aro etu Cheyuttu Airport project la opor te bi PDA laga government khan pra bishi piche kuri ase koa ase. Etu judi approve kurishe koile thousands of crores poisa etu laga project te bi pabole ase ena koa ase. Aro RPP khan pra koa ase, Ministry of Civil Aviation khan pra clearly koi dishe koa ase, Kohima te kuntu airport, Cheyuttu Airport koa ase, etu feasible nahoi, matlab etu khulibole napare, eneka laga koishe koa ase. Hoile bi PDA laga government pra etu ke bi refuse kuri ase, aro na hunia nishina, na dekhia nishina kurina etu la piche kuri ase koa ase. Aro khali ekta hi airport ase Nagaland te, Dimapur te, aro railway station Dimapur, etu duita tu hoile land encroach kura, manu pra etu government laga mati, Dimapur laga railway laga chini loi kena, kabja kuri loi kena aha, chor kuri loi kena aha, etu nishina pra hi halat bia hoi na development bi kuribole napare, age jabole napare kena ase koa ase. Etu nimite etia kuntu etu moina upcoming NLA session ase, tate etu duita encroach places la opor te white paper table kuribo koa ase. Matlab detail report tu hoile NLA session te dibi PDA laga government pra ena koa ase. Aro RPP khan pra koa ase, sources hisab te janibo parishe koa ase, kun khan politicians khan pra Cheyuttu project ke pursue kuri ase, khidai ase. Etu khan tu hoile bishi crore poisa phelai kena etu airport laga side te mati kinibole invest kurina ase koa ase. Matlab mati lobole tahan already bundobos kuri loina ase, poisa bishi phelai kena ena koa ase. Aro etu same tu hoile Naga ki city laga side te bi ena kuri ase koa ase. Kun khan politicians khan pra etu piche kuri ase ena koa ase, yate kun ke tahan kobole koshis kuri ase, etu ekdam clearly janibole pari ase. Aro RPP khan pra koa ase, mohan laga state te sobse dangor biggest criminal syndicate tu hoile small cabal of politicians khan ase koa ase. Kuntu khan pra state laga almost sob resources control kure koa ase. Etu matlab politicians kunba group bhitor te pra tahan tinjon, charjon, panchjon politicians khan mili kena etu khan pra hi kam kuri ase ena koa ase. Aro etu khan hi faida hoi ase. Aro state la almost sob resources etu khan laga control te ase, hat te ase ena koi ase. Aro tahan pra koa ase etu sob tu hoile opposition less government nimite aro etu te hi possible ase ena koa ase. Nagaland te koa nishina opposition nathaka laga government ase. Aro RPP khan pra tu hoile koa ase, kuntu secret group kunba politicians khan mili kena tahan pra hi almost sob resources control kuri ase. Etu khan tu hoile thousands of crores khili ase ena koa ase, poisa bi. Hoile bi dusra MLAs khan tu hoile cramps and JCBs logote pra hi bishi khushi ase koa ase. Matlab choto moto pra hi niptai kena bohi ase aro etu khan ke pra satisfy hoina khushi hoina bohi ase ena koa ase. Report hisab te koa ase, ekjon 21 years laga Naga maiki Delhi te pra 28 August te aro bachai na lui kena anishe ena koa ase. Tai tu hoile olop hapta age pra, etu 28 August laga age, olop hapta age pra job bisari bole jai kena ase koa ase Delhi te. To SKKD khan pra inform kurina koishe koa ase, etu la incident toh hoile 18 August te hoishe ena koa ase. Toh etu maiki toh hoile ekta park te tai nijor ekla khumai thakia South West Delhi ekta bosti te manu ja a kura manu pra dikhi na police logote khobor di kena ase koa ase. Etu piche te police pra Kishangarh police station te ani kena tai kote pra aise, tai kun ase, huda hudi kurishe koa ase. Kile tai logote identity thakia nai ena koa ase. Last te tai Nagaland te pra ase eneka janai piche te police pra Naga Students Union Delhi logote khobor dishe koa ase. Etu piche te Naga Students Union Delhi pra Sumi Students Union Delhi logote khobor bonjai dishe koa ase. To etu maiki pra toh hoile koishe koa ase, tai Delhi te job bisari bole ahishe koina. Olop hapta age pra ahishe ena koishe koa ase. Aru tai toh hoile dukh family te pra halat bia te thakishe eneka koi ase. Tai ke medical examination ki ki kura piche te 28 August te Nagaland te Dimapur te pathaishe koa ase. District Sakhi One Stop Center te rehabilitation nimite tai ke pathai dishe koa ase. Moikhan Nagaland laga youths khan, maiki khan hoile bi ajikali etu nishina bishi wala report hoi ase ena koa ase. District Sakhi One Stop Center khan te etu nishina laga similar cases khan bishi ahi ase ena koa ase. Job bhal dibole, tankha bishi khilabole laga naam te pra bishi maiki khan ke bi phuslai na lui jai laga report bi hoi ase ena koa ase, aro lui jai na galat kam te bi thali dia la ena la bi bishi khobor huni ase eneka koi ase. Recently bi duijon Nagaland laga maiki Kerala laga spa te kam kura, etu taijon kam kuri thakila spa toh hoile unregistered thakishe koa ase. Etu nimite taijon ke police pra bi dhori kena ase ena koa ase. Etu nishina alag alag kisim bishi incidents hoi ase koa ase, aro main likhia pura nathakia khan ke bishi focus kure ena koa ase. Etu nimite etu khan te pra bi bachina thakibole dorkar ase. The Naga Students Federation, NSF khan pra chakale inform kurina koa ase, kun khan through NEET te pra alag alag courses nimite select hoishe, etu khan laga physical verification of documents lobo ena koa ase NSF khan pra. Aji 22nd August pra ahakali 23rd August majo te NSF office Kohima te pra lobo ena koa ase. NSF khan pra koa ase, malik khan toh hoile takhan laga baba ama logote nahole guardian khandan logote physically in person ahibo lagibo koa ase, malik ahibo lagibo koa ase, original documents ke saath. Yate recent passport size photograph, NEET documents, class 10, 12 laga admit cards, aro ST laga certificate aro indigenous certificate etu anibo lage ena koa ase. Nagaland state nimite kuntu quota ase, etu toh hoile Nagas by blood of Nagaland state candidates khan nimite hi ase ena koa ase. Dusra time te non indigenous candidates khan pra bi Nagaland state laga quota te apply kura laga janibo pari kena ahi ase ena koa ase. Etu nimite etu nishina toh hobole nadibo eneka koi ase. Etu toh hoile kun khan doctor kisim etu medical te puribole ase, etu khan NEET exam te etu te pass kura laga hisab te takhan puribole jai, etu khan koi ase. Report hisab te koa ase, aji Thursday te Chief Minister's Office Chamber Kohima te pra cabinet meeting lobole ase ena koa ase. Tate Urban Local Body laga Anti Defection Act nahole law aro NLTP Act laga opor te aro kisim kisim important laga opor te kotha kuribole nishina ase eneka koi ase. Tahan ki kotha kuribo ahakali tak jani jabo. Kuntu National Highway 29 Dimapur aro Kohima majo te ja dui hapta nishina pra bishi barish kura pra landslide hoina rasta bia hoina ase, block hoina ase. Ja dui hapta majo te kunba din te toh choto gari khan toh jabole pari thakishe hoile bi ja ek din dui din te aro bishi halat bia hoi jaise, completely bon hoi jaise. Aro ajikali etu majo te bera khan bi balu khan bi bishi dukh pai ase, bishi lamba chora khorai kena bera bole lagi ase. Hoile bi dangor gari khan, saman bukia laga dangor gari, trucks khan toh hoile ja dui hapta nishina pra phasi kena ase eneka koi ase, Chade River Bridge area, Chumukedima etu osor khan te. Kunba khan toh hoile 10 to 15 days phasi kena ase eneka koi ase. Aro bishi bhag dangor gari khan toh Guwahati te pra Imphal jabole khan, Manipur jabole khan laga ase eneka koi ase. To etu khan truck drivers khan toh hoile etu state pra state India majo te bera khan toh bishi bhag 4 din, 5 din laga ration nahole kha laga he bukhi na berai koi ase. Hoile bi 10 to 15 days hua ase, tahan la ration khan bi khotom hoi jaise, osor te market khan bi nai, bishi dukh pai ase koi ase. Kunba khan toh hoile hodai din bhat bi khabole napare koi ase, aro tahan eku modot napai, to nijor la pocket te pra ena explain kuri ase, moikhan kineka jinda thakibole paribo, aro kiman deri lobo, kiman din hobo najane, eneka bishi driver khan mon dukh hoina dukh pai kena ase eneka koi ase. The National People's Party, NPP, 17 Jessami AC khan pra toh hoile Pfutsero aro Zhavame Road, itu Pfutsero aro Zhavame majo te gari rasta halat bishi bia hua la pore bishi mon chinta hua laga koi ase aro government logote immediately action lobole nimite koi ase. Tamra koi ase Pfutsero Chiloo Road kunu tu hoile khali Nagaland aro Manipur connect kura hi nahoi, hoile bi charta bosti laga lifeline ase ena koi ase aro 8000 over population manu khan laga lifeline ase ena koi ase. Hoile bi notun rasta bana la bi nai, repair kura la bi nai iman deri ena koi ase. Aro tamra koi ase Nagaland government para public khan dukh pa nahuni dia nadikhia nishina kura nimite Razeba area Phek district laga youths khan para 2021 te bi My Road My Future koina crowd funding kurise koi ase. Kuntu public khan logote para poisa olop olop dibole mon khan logote para jama kurile etu nishina jama kurina Pfutsero aro Zaveme majo te 10 kilometer nishina rasta repair kurise ena koi ase. Hoile bi etia bi halat tu bishi bia ase koi ase. Aro tamra koi ase etia government khan para Razeba area public khan nimite justice nyai kuri dibole homoi ase ena koi ase. Etu nimite government khan logote urge kuri ase etu area khan nimite, etu area public nimite all weather road banai dibi ena koi ase. Matlab barish giribi ki hobi gari bera bole pare laga rasta banai dibi ena koi ase. Aro tamra koi ase Razeba area tu hoile bishi agricultural potential ase ena koi ase. Hoile bi rasta laga halat bishi bia hua nimite tahan laga kheti kam kura khan laga saman khan tu hoile market te punjabo napare koi ase. Aro tahan etu bi koi ase government khan para Zaveme ke tu hoile vegetable village koina declare kuri dishe koi ase aro Chufume village tu hoile ground apple village koina declare kuri dishe koi ase. Hoile bi etu khan laga saman khan tu hoile market te punjibo napare rasta bia hua nimite. Etu nimite etu laga khang tu hoile government laga hobo lage enaka koi ase. Aro ji ji hoile bi jaldi hi government khan para etu la opor te sai dibi aro rasta tu hoile banai dibi enaka koi ase. Aosenen para Naga National Worker aro Naga political groups khan faction khan logote bishi khatarnak warning issued kuri ase. Aro koi ase judi kunba Naga National Workers khan para Ao citizens khan ke diktar dishe koile, marishe koile, dukh dishe koile, harm kurishe koile, etu galat kura manu ke Ao territory te para, Ao laga mati te para olai dibo koi ase. Aro khali galat kura manu hi nahoi, hoile bi etu manu tu hoile kun laga group ase, etu group ke bi sob ke Ao territory te para, Ao laga mati te para bahar kuri dibo ena koi ase. Etu nimite kun para tahan laga jurisdiction te aro Ao citizens khan against te galat nakuribole nimite koi ase. Etu hoile recently kuntu Jarsa laga maiki bacha ke NSCN-K Kango laga Sergeant Major para rape kuri dishe koishe. Etu piche te etu khobor tu ahi ase. The Lamhi People's Organization, LPO, kunu khan para Lamhi laga panchta bosti ke represent kure koi ase. Etu khan para tu hoile recently 9 August te Lamhi mati te Akahuto EAC headquarters establish kuribole foundation stone thalia etu opor te asuri lagia laga aro khushi napa laga koi ase. Mati malik logote nahudi kena aro mati malik para eku najani na etu kuri kena ase enaka tamra tu hoile koi ase. Etu foundation stone tu hoile Minister Jacob Zhimomi para inaugurate kuri kena ase koi ase. Press release te LPO khan para koi ase tahan laga traditional boundary tu hoile Lamhi village la tu hoile till Dhansiri River bordering Chumukedima tak ase ena koi ase. Tamra koi ase Kiyevi village para alawa etu area te ekta bosti bi government recognize laga bosti nai ena koi ase. Etu nimite EAC headquarter tate rakhibole anibole laga eku matlab bi nai ena koi ase. Aro etu la connection te LPO khan para tu hoile government khan para etu nishina ekdam nahua la galat decision lua etu ke khushi napai na condemn kuri ase. Aro tahan para etu foundation stone tu hoile immediately withdraw kuribi, area te shanti rakhibole aro thakibole dibole nimite enaka koi ase. Aro etu age te Lamhi Village Council aro Nagaland Zeliang People's Organization, NZPO khan para bi against kurishe na ase etu project la opor te. Hoile bi etu ke Western Sumi Hoho khan para jawab dina koi ase aro koi ase etu tu hoile thik hi ase koi ase. 9 August te kuntu EAC headquarter laga foundation stone dhalishe etu tu hoile Zutovi village te ase ena koi ase aro appropriate jurisdiction bhitor te ase enaka defend kuri ase Western Sumi Hoho khan para tu. Western Sumi Hoho khan para tu hoile koi ase Zutovi jurisdiction te foundation stone tu dhalishe koi ase. Kuntu bosti tu hoile 1948 nishina te khulishe koi ase Nagaland state napa age te para. Aro NZPO khan para, LVC khan para koa tu etu tu hoile baseless ase ena koi ase. etu thik nahoi ena koi ase. LVC aro NZPO khan pra etu foundation stone dhalai kena ase object kurina koishe koi ase. Lamhi village laga jurisdiction te Akauto koina pronunciation tu exactly nahobo pare ase. Etu naam tu nai hi nai koi ase. Etu nishina la naam takhan najane nai ena koi ase. Etu nimite etu laga headquarter etu naam te pra olabole laga matlab thake nai. Aro etu tu government pra approve kura laga cabinet laga decision ase na ki ase ena bi takhan question kurishe koi ase. Hoile bi etu la jawab te Western Sumi Hoho khan pra koi ase etu Akauto area tu hoile Chumukedima district bhitor te ahe koi ase, Peren district bhitor te nahoi. NZPO, LVC khan pra koa tu etu tu misinformation ase ena koi ase. Etu tu hoile Chumukedima district bhitor te ahe ena koi ase. Etu nimite takhan pra tu hoile Lamhi laga bhitor te ahe koa laga tate question hi na olai ena koi ase. Aro takhan pra tu hoile ulta NZPO aro LVC khan pra misinformation phela, facts verify na kurna, etu pra public ke confusion kuri dia tu rukhibi enaka takhan pra tu koi ase, Western Sumi Hoho khan pra tu. Western Sumi Hoho khan pra tu hoile koi ase, etu Akauto tu hoile poila pra thaki ase ena koi ase. Shukuvi, Kievi, Pimla, Zotovi, etu khan bosti khan ase ena koi ase etu laga area te. Aro etu bosti majo te kunba khan tu hoile India laga independence napa age te pra bi khulia laga establish kura laga ase aro Nagaland laga state napa age te pra khulia laga ase ena koi ase. Aro Western Sumi Hoho khan pra tu hoile koi ase Chief Minister Neiphiu Rio pra bi Chumukedima district inauguration kura time te khulia time te EAC headquarter Akauto laga dibole assurance biswas dishe koi ase. Aro etu alag alag stakeholders khan, matlab alag alag tribe te pra dangor khan, leader khan boha time te koishe koi ase. Etu nimite etu la project tu thik ase. Yate eku galat nai koa tu Western Sumi Hoho khan pra tu hoile aro takhan confidence ase koi ase. Chief Minister pra eman dangor occasion te enaka assurance dishe etu la opor te enaka koi ase. The Nagaland Medical Students Association, NMSA khan pra tu hoile Department of Health and Family Welfare pra 28 August te 98 doctors khan ke special recruitment drive te invite kuri ase koi ase Class 1 gazetted medical officers post nimite. Etu ke strongly oppose kuri ase, against kuri ase. NMSA khan pra tu hoile koi ase, etu laga notification nahole etu laga advertisement pra tu hoile khali 98 doctors khan kun khan COVID-19 pandemic te contractual basis te appoint kurishe, etu khan ke regularize kuri dibole nimite mati ase ena koi ase. Departmental examination khali etu khan nimite hi conduct kuribo koi ase. Etu laga departmental examination tu 26 August te written aro 27 aro 28 August te viva voce, kutu oral laga interview thake etu nishina. To NMSA khan pra tu hoile equal, free and fair, competitive, transparency process of recruitment ke demand kuri ase. Aro koi ase, etu laga notification pra tu hoile bishi Nagaland te medical graduates khan, kun khan competitive exams nimite etia bishi mon dina tayar kuri ase, etu khan against te injustice hoi ase. Etu khan ke hisab nathaki dia la, etu khan ke anyay kuri di ase ena koi ase. Tahan pra koi ase, Class 1 gazetted officers tu hoile NPSC Combined Technical Service Examination te ahibo lage ena koi ase. Nahole tate pra recruit kuribo lage ena koi ase. Hoile bi etu departmental examination etu bi kunba nimite hi rakhia tu etu tu ekdam thik nahoi koi ase. Aro meritocracy aro equal opportunity laga principle ke disregard kura hisab nathaki te etu ke kamjor kuri dia laga ase enaka koi ase. Aro tahan pra tu hoile koi ase bishi Naga medical graduates khan India laga alag alag jaga te corona time te tahan serve kurishe ena koi ase. Eku special considerations namangi kena nahole napai kena enaka koi ase. Etu nimite kunba laga bhalai nimite sob medical fraternity ke nuksan kuribole dia aro sob medical fraternity ke enaka dukh pabole dia, deprive kuri dia tu thik nahoi koi ase. Nagaland government laga decision etu tu hoile sobse galat decision ase ena koi ase. 98 contractual doctors khan ke hi etu opportunity dia tu. Tahan pra koi ase, etu pra tu hoile bishi deserving medical professionals khan laga career ke khatra di ase ena koi ase. Aro NMSA khan pra koi ase, 2010 aro 2021 majo te, 10 saal majo te kobi, NPSC pra khali 87 medical officer post nimite hi exam conduct kurishe koise. Nahole NPSC pra iman post hi advertise kurishe na koise, jada sal majo te. Aro etu khan ke tu hoile regularize kuri dishe koise, regular kuri dishe koise. Hoile bi etia departmental examination te pra 98 post etu ke regularize kuri dibole karne kura, etu tu hoile bishi mon chinta laga, concerning laga ase na koise. Etu time te NMSA khan pra etu ke strongly condemn kuri ase aro state government logote urge kuri ase, enai thakibole dibi koi ase, 26 August laga tu cancel kuribi ena koise. Aro NPSC CTSE te etu tu hoile fill kuribi etu khan la post tu. Aro tate pra competition kuribole dina kun khan hosa pra pabole hak ase, etu khan ke pabole dibi enaka koi ase. Ena koa na hoile etu tu ekdam thik nahobo koi ase. Aro NMSA khan pra tu hoile public khan, student bodies khan, CSOs khan, aro community laga leaders sob logote appeal kuri ase, tahan ke support kuribole nimite etu nishina nahoi dibole tahan ke support kuribi enaka koi ase. India laga 78 Independence Day la nam te pra moikhan la state government pra bi other than court martial, etu court martial pra convict kura pra alawa dusra kun khan jail te thaki ase, kunba categories, sob category nimite nahoi, khali kunba categories nimite hi tahan laga jail laga din kamti kuri dibole decide kurishe koise. Kun khan 10 saal pra upor jail din ase, etu khan ke 30 days, ek mahina kamti kuri dishe koise. Kun khan 5 saal pra 10 saal majo te sentence kuri kena ase, etu khan ke 20 din. Kun khan 1 saal pra 5 saal majo te ase, etu khan ke 10 din. Kun khan 1 saal tak ase, etu khan ke 5 din kamti kurishe koise, India laga 78 Independence Day la nam pra. Guwahati based NGO North East Social Welfare laga founder P Nongtambam pra koishe koise, bacha khan logote, tahan bacha time te tahan logote galat hua, dhamkai dia, bhoi khela, galat kuri dia, harass kura, nahole ajikali galat bhabana, bia bhabana pra ki ki bacha khan logote bishi kuri dia la khobor huni ase. Etu nishina kuria tu hoile long term nimite bi tahan dangor hoina aha time te bi tahan laga life te bishi bia pra effect kuri die enaka koi ase. Mental health issues thaki koi ase, aro healthy relationships banabole te tahan bishi dukh pai ena koi ase, aro personal aro professional success achieve kuribole tahan bishi dukh pai ena koi ase. Aro tai dangor hoina aha time te bi emotional stability, cognitive growth, aro overall well-being effect kure ena koi ase. Etu time te bacha time te bacha khan logote bishi bhal pra treat kuribole dorkar ase. Aro bacha time te tai la product bhal hua nai koile, tai maria, dukh dia, gali dia, kisim family te pra dangor hoina thakishe koile, etu hisab te sabole dorkar ase. Nahole even teacher, leader khan pra hoile, kot jaga te hoile bi, etu khan tu hoile alag challenges tu hoile dangor hua babuji bi face kure ena koi ase. Nagaland Police pra tu hoile sob unit commanders, senior officers khan logote, sob ranks logote, sob logote sensitize kuri dibi koi ase. Koi dibi hushar kuribole nimite official communications hoile bishi hushar pra tahan handle kuribo nimite. Ena hua nai koile tahan laga against te action lobo ena galat kurishe koile koi ase. Recently social media te confidential message tu hoile leak hoi kena ase koi ase. Etu piche te Chakali Wednesday din te Nagaland Police pra press release issued kurina koi ase, confidential laga, restricted laga police bhitor te thakibole la tu hoile bahar te jabole nadibo lage ena koi ase. Aro unauthorized manner te pra non police WhatsApp group khan, social media platforms khan te bi share kura laga janibo parishe ena koi ase. Etu nimite etu nishina tu nahobo lage koi ase. Etu nishina janibo parishe koile action lobo ena koi ase. Aro public khan logote bi koi ase, jodi jani na najani kena hoile bi share kurina thakishe koile social media dusra te aro naphelai dibi ena koi ase. Aro DGP Rupin Sharma pra tu hoile students khan logote aro Nagaland laga sob public khan logote Chakali ekta awareness laga program te koishe ena koi ase. Ajikali technology tu hoile bishi advance hoi ase. Social media khan bi bishi boom hoi ase. Faida bi ase technology advance hua tu, hoile bi khatra bi bishi ahe etu ke sat. Etu nimite online te kishim kishim ajikali tu hoile scammers khan pra kishim kishim laga naam te pra, investment laga naam te pra, cash prize offers laga naam te pra, ena bishi thokai. Etu khan la opor te bi hushar kuribole, suku khuli na thakibole nimite koishe ena koi ase. Report hisab te koi ase, KP College laga principal ke Bishnupur te pra, etu pra duibar wala attack kuri ase koi ase, target kuri ase koi ase. Hoile bi kopal bhal, kunbi jana pa nai koi ase. Tai laga ghor te etu pra duibar attack kurishe koi ase. Mask dhali kena manu khan mukh khan pura chehra khan bon kurina ahina attack kurishe koi ase. Hoile bi etu pra duibar wala kuri ase, hoile bi kun pra ase, etia tak responsibility claim nakure koi ase. Asol tu Tuesday rati te hoise enaka koi ase. Aro Manipur police khan para Imphal te para tin jun manu ke thumai na bhoi khela na poisa mangi lua la connection te bi dhurise ena koi ase. Aro Tripura te kuntu ja 2 din 3 din barish hua para bishi halat bia hoina ase koise. Tate para manu mura tu ja kali dila report hisab te no jun manu murise koi ase. Aro kunba tu harai na bi ase koi ase. Aro 32,000 manu tu hoile nijor ghor chari kena relief camp te jabole lagise koi ase. Aro 887 ghor khan nishina bia kuri dina ase koi ase, effect kurina ase. Kunba ke tu hoile completely destroyed kuri dise, mehen kuri dise, pani para lui jaise, kunba tu bia kuri dina ase koi ase. Aro Manipur laga Loktak Lake laga osor te thakia bosti khan bi barish girina landslide hua para electric transformer khan bi damage kuri dina, bia kuri dina ase koi ase. Aro power lines khan bia kuri dina ase, rasta khan bon kurina electricity bi nathakina pura cut off kurina dukh pai ase ena koi ase. Aji phujor laga khobor iman ta thaishe, moi apni rati laga episode log kuribo. Aji din apni nijor nijor kam te jam te bishi khushi hobi. Aji apni din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes aro prayer bi rakhi di ase.